Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan tiqkawv lof-aer dov-ir sanqbof deuvma 20 arlawq, zanrdawq khofdawq 10 dawq garkawv arlawq, เรื่องพระบัญญัติ 10 ประการ garkawv tiqkawv lof-aer zawq ma. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof keuv ma. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq daqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Arlawq, Miqyaer nae cawqcawq-eu dawqtsuif smr taef arlawq, tiq aqjeq nga, aqdui-anr kakhof-awr, nyir aqjeq nga, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, smr, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufle-eu de, nawr kakhof-eu jeq za maqlaq? Sanqpaq Yeqsur jan nar kakhof-eu jeq za mae de. Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma laer aqgar nae siqlar lar aernar, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw gar nae Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqlar-awq. Nar, khoerngae tiqjawr, Miqyaer dawq Miqyaer pyeufler-awr nae, yawzanr ghaqler, yawdoer ghaqler, nuima ziflar, nuima jawr ni ghae-eu jeq, Miqyaer nae oe-eu jeq za taef-a. Arlawq, teumirnae, heujan aqjeq garkawv dzawq le laer, zanrdawq khofdawq 10 dawq garkawv de. Jaceuq deuvma 52 deuvzaq 13-aq, aqdui aqjeq mirnae Miqyaer-euq nymr byav jawr la laer aertaq-euq lof gui ma. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bofka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Jawrnar ngae nar, Miqyaer-euq nymr lafkhoer bijawr mawf nya. Arlawq, heugar aqdui-euq nuima duqshir Miqyaer-euq dawq-anr bi kataf-aer nar, nawr aqgar jawr aqjeq mir khawf bawle zale-eu daefzir pyeuf mae. Arlawq, yawmuiq jeq povmawr nya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer-a, sawqganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, สนใจในพระวจนะของพระเจ้า zaqsiq pan-awr nae sharnoeq nya-eu tsawrhaq lof-aer, yaerdawq povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr mae. Arlawq, yawmuiq jeq aqgeu gar povmawr nya la aernar, Miqyaer dawq-anr povtser ngae povmawr nya mae. Arlawq, nuijeq-anr povpov jawr nae-aq, yawmuiq nga laer khawf yawmuiq khoer maqzif maqmuiq nga de. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni-aq, Miqyaer-euq dawq aqdui gharduq gardanr tsoeq mae, yawqghaq navluf gharduq gardanr tsoeq mae laer teumae naeq-a. Aqjox aertaq laer, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar uqlar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqdui zaqmiq deuq khoergar dzaeq yawshawr shawr-aer daefni aqjox-aer Miqyaer-euq dawq yazaf taq la laer, Jaceuq deuvma 116 deuvzaq 9 hawr 11 aertaq-euq mae. Tiqkawv lof-aer ni nyiq smr, zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaevni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbawq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. Khoerjeq heu mae, aqdui-euq faeqcaq-aer, nawr yawzanr guvkhar maqza, Miqyaer-euq dawq-anr nar, Miqyaer-euq dawq heu toeqbya naeqlaf mae. Aqmeq. Teumirnae taqguv, nawr Miqyaer-euq faeqcaq-aer ghanrluf mae. Dov-ir sanqbof deuvma 19, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv-euq gar nae arlawq, อิสราเอลมาถึงภูเขาซีนาย gar nae dzawgeuf smr jeq dzawgeuf ma. Ardanqbae jeq aqjeq-aq, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr kakhof-awr pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. พระเจ้าทรงกู้คนของพระองค์ให้มาเป็นอาณาจักรปุโรหิตและชนชาติบริสุทธิ์ Teumirnae aqdui Kalizaq pyeuflar-euq nar, Yeqsur hageuf-eu nar, tiq, pirma pyeuflar, nyiq, tsawrshawr pyeuflar-a. Aqmeq. Ngaq-aq, Miqyaer jan-awr, Yeqsur hageuf-awr, tsawrshawr pyeuflar-awr, pirma pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Pirma aernar, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae Miqyaer jawrgar le-eu laer aermawf-a. Miqyaer jawrgar aqjeq ghae le-euq, guiqlanq sharler-eu, yawsaw jeq lawrnaeq ler-eu, jaceuq ler-eu, uqduq tanqler-eu, Nawr Miqyaer-anr jaceuq ngae, guiqlanq shar ngae, arlawq, heu mae pirma-euq gar mr-eu. Nar pirma-euq gar mr ghaq-eu taf nar, aqcawq-eu maeqshi aqjox yadaef-a, jawvlaf ni daef khawf tiqjeq maqnga laq. Siqma maqnav-a, siqma navlar de, yarkhaq dar-eu jeq keuvle-a. Arlawq, pirma nar yawshawr shawr-aer byavdaef maqnaeq. Arlawq, teumirnae aqdui pirma hawr-eu tsawrshawr pyeuflar. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dzoerler ngae, kharnoeq-eu lof-aer maqngeur-eu, yawshawr shawr-aer yadzoerler-euq mae. การเข้าพบพระเจ้าไม่ใช่อย่างไรก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเข้าพบ Oke, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, iqbax Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer jawr-eu dawqpae maqbi le ni lavtsoeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. ความบาปเป็นสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คนของพระเจ้าเข้าหาพระเจ้า Tiqghaq navnav mawrdo uqduq tanqnymr davlar nga. Aqcawq hawngae or yawmuiq nga, lavtaq-awr jawr nga. Aqcawq hawngae or jaceuq mae car mae laer khawf, iqbax zaftaq nar, aqyawf-euq nuima lafkhoer haeq-awr khav-eu jeq javluf-a. Or, ngar maer maqshawr nya, ngar maer maqgeur nya. Aqcawq maqsiq gar ngar iqbax javluf le ler, maqaer dov peuq nya, maqaer dov shaq nya. Aqcawq maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya-eu mirnae, nuima lafkhoer zaftaq-eu jeq jav nar teumirnae, taqzaf taq maqlaeq-ir haw-eu tiq ghaq maqpar. Arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu laer ghae ngae tiqjawr nuima laeqhmq-awr nae iqbax sharpyaeq-awr nae, arlawq, aqdir aqma Miqyaer maeqshi lar nar-euq gar guiqlanq za mae. Iqbax nae nawr Miqyaer cawqcawq-eu jeq taqbi lavtsoeq lar. Aqmeq. Oke, heujawr aqduimaf zanrdawq khofdawq 10dawq-eu garkawv dzawq-a, arlawq, พระบัญญัติ 10 ประการ aernya mae aqduimaf arlawq 10 jeq aqjir jeq la laer, 10dawq jav gar ardanqbae oedawq-aq, Miqyaer naeq-aer taf-eu dawq mae. Nar, dzeurlar-euq khofdawq-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer daef taf-eu gar taf-eu khofdawq. Hae, darkawq lafyaq-anr hawsher. Darkawq lafyaq teu, darkawq armyav kawq nae janr taq-euq tsaq. Kharcuiv-eu armyav kawq, nyiq kawq, sawqtor-aer jav-eu aer sher, bitsaev-aer jav-eu. Hae heu mae, zanrdawq khofdawq 10dawq mawrlar mae teu, sawqtor-aer jav-eu oeqdawq hawr-eu bitsaev-aer jav-eu khofdawq, tser aernar byan-eu dawq laer, Miqyaer-euq dawq laer aermawf-a de. Teumirnae lafyaq laer aernar aqduimaf lafyaq-anr uqduq tanq le laf. Taqtanq taqtanq, tov tanq nar laeq ya, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu jeq maqya bipyeuf-a. Aerkhawf hae teu hawcawv dov-aer nae teu dawqtsuif-anr hawmawr ma nae, teu lafyaq-anr aernar, Miqyaer gaq-eu jeq aermawf, lafyaq-anr aernar Yeqsur aermawf, Yeqsur aernar Miqyaer dawq aermawf, Miqyaer dawq aernar, hae gar zanrdawq khofdawq 10dawq aernar, sawqtur paw-aer armyav dawq laer, bitsaev paw-aer armyav dawq laer, khofdawq arlawq teu dzaw-ir ma irnov arlawq. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer nae kakhof-awr bidov le-euq nar, khoer-aq Miqyaer nae Irsaqleqlav tser-euq gar mawrlar mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq mrcaw-eu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr tser ghaq laer mawrlar mae. Miqyaer aqdui-anr tser ghaq mae de. Aqdui-anr kakhof naeqlaf ghaq mae. Aerkhawf aqdui aqyawf-anr tser ma laq. Aqdui aqyawf-anr tser geuf nga laer aqgeu gar nae mawrlar siqlar la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw gar nae mawrlar mae. Aqmeq. Teumirnae, hae, Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf pyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nae tser-awr, Miqyaer-anr tser-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Ngar tiqpov nuima tsawqpav-ir paq-aer, nuima nar-eu ghawqshar shaq-aer myavbi dov-eu maqsiq, Ngar heulof ghae dur laf, ghae maqdev ghae maqdev, nar taef-aer ghae duq nga tiqpov-a nar, or, ardzaeq keuv jeq keuvle-a. Nar teumirnae ngar taef-aer gawqjawq uqduq canler, gawqjawq uqduq canler-awr nae, ngaq-anr tsawrhaq uq-ir khoerpov-aq, khoerpov lof-aer nuima-anr teunav nav-aer maqbi nyaef smq lar haw, teunav nav-aer maqbi nyaef nar lar haw, teunav nav-aer deuq lar haw, teunav nav-aer ciq lar haw. Nar gawqjawq-awr Miqyaer-or laer, aqcawq hawr gar maqghoer shaq-euq mirnae, maqgur shaq-euq mirnae, khoerngae nan gawqjawq uqduq ngar taef-aer ngoer ngoer jawr ngae cardov le, shaqzanq guv gav-eu laer haiq khoergar. Teumirnae khoerngae nan nar shaqzanq parya mawr ma laq? Parya mawr dov laq? Parya mawr ma. Aerkhawf khoerngae nan dzeurlar nya-euq mirnae, ngar aqjeq keuvle teurle khawf, arnav shaqzanq yamawr, arnav zanr-eu yawzanr yamawr law hawr khawf, ngar Miqyaer-euq dawq-anr cantae ma, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ma laer noeqtsaev-eu mirnae, shaqzanq taqnya lar-euq. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bimawf nya te. Miqyaer-euq dawq ghaq aqbur zaq khoerghaq lof-aer ngar yawzanr maqpov jaev jeq-anr mirnae laer, ไฟฉาย-anr mirnae, teumirnae shaqzanq yamawr, yawzanr jeq yamawr law hawr khawf, ngar Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq mirnae, ngar maqguv, maqguv laer aer mirnae maqya mawr laer maqnga. Maqguv laer aerkhawf yamawr mae. Aerkhawf ni, yawshaef-aq yawzanr ghaqler mae laer. Aqmeq. Mirnae, Zanrdawq khofdawq 10dawq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanqbae jeq ir ma de. Ardanqbae jeq-aq, Miqyaer-anr guv-awr gaq-eu lafkhoer uqduq tanq-eu-aq, tsawrhaqzaq yamr-eu huiqdzaeq jeq pyeuf-eu mae. การยำเกรงและนมัสการพระเจ้าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ De, Miqyaer gaq-awr Miqyaer guv-eu lafkhoer uqduq tanq-eu teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq yamr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer tsawrhaqzaq aqjeq ghae-eu bae la aernar, aqyawf-anr guv-awr, aqyawf-anr gaq-awr, aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer. De, Miqyaer-anr tafler nae-aq, zanqler paq ghae-a. Guv-eu hawr-eu gaq-eu teu-aq, aqyawf tiqjeq pyeuf-a. Aqcawq-anr aqdui maqnga, arlawq, guv nar maqgaq, gaq nar maqguv laer ghae-a. Aerkhawf Miqyaer-anr tafler nae-aq, heu taqngae, Miqyaer-anr guv-eu hawr-eu Miqyaer-anr gaq-eu teu aqyawf tiqjeq-anr dur-a de. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 21 aer-eu, tsawrhaq heudeuq-aq, ngaq nae taev-euq ngaq-euq gharduq ma. Aqyawfmaf ngaq-anr jaceuq taef-a. Haleluya! Teumirnae, de, nawr Miqyaer-anr jaceuq ngae nuima-anr tmqlar-eu lof-aer, nuima-anr tmq dzaeqdzaeq lar-eu jeq maqpar jav. Nawr aqdir aqmar Miqyaer-anr jaceuq nya lar nar teu mae, nawq-euq nuima-anr lavzif naeqlar, nawq-euq nuima-anr lavdeur naeqlar, nawq-euq nuima-anr lavshawr naeqlar, nawq-euq nuima-anr lavmuiq naeqlar de. Teumirnae, Miqyaer-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer-anr uqduq bi tanq-eu laer, Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-eu, Miqyaer-anr uqduq maqtanq, Miqyaer-anr maqya jaceuq-eu teu-aq, maqjir-a siq, maqbyan-a siq, maqlof nya-ir, tiqjeqpaq nymr nya-ir, tiqjeqpaq te nya-ir, maqjir nya-ir, yawpyar pyar ghae nya, nuima garkuq ni ghae nya, sawf taev ni ghae nya laer maqaer dov laf khawf, nuima lafkhoer heulof dur ler noeq ler taef. Aerkhawf, Miqyaer-anr yatanq puq-awr, Miqyaer-anr ya jaceuq, Miqyaer-anr yagaq-eu nar, nuima tmq yawf ni zifdan ni ghae jeq urlar-eu mae. Maqkuv deuvma 12 deuvzaq 29 nae 30 keuvni tiqkawv lof geuf ma. Yeqsur aerkhof naeq-eu, aqjeq aerkhof naeq la aernar, tiqghaq nar-aq, zanrdawq khofdawq taqmyavni jav gar, huiqdzaeq dzaeq-eu dawq aqgeu dawq la? Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae 613 dawq lavpyeuf-a de. Nar teumirnae, teumyav myav jav mirnae, aqgeu dawq la huiqdzaeq dzaeq-eu laer, Miqyaer nae 10 dawq bif-eu gar Irsaqleqlav tsawrhaq 613 dawq lavpyeuf-a, Yeqsur-aq nyiq dawq taef lavpyeuf-a. Teumirnae, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq aqgeu dawq la laer narhaq gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq-euq lafkhoer nae uqdzan yawbae dawq-aq heudawq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-or, narhaq-awq. Aqdui-euq Miqyaer-aq, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Zanrdawq khofdawq uqdzan yawbae dawq-aq, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf hawr-eu ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqmeq. Teumirnae tsawrhaqzaq yamr-eu jeq, tsawrhaqzaq jeq gharduq yadaef lar aernar, Miqyaer-anr gaq-eu gharduq, arlawq, haeq khoerpav maqmawr lar gar nae mawrlar-eu jeq-anr keuvni, khoerpav saflar-anr nae nuima-anr nae mawrdo arsaer ghaq dawqtawvluf-anr keuvni, Tiq Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9-eu 2 laer-a, nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrhaq tsawrjeuq-eu tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-euq lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Haleluya! Haeq Miqyaer aqdui-anr sanqpaq bigeuf naeqlaf-eu jeq, pirma bigeuf naeqlaf-eu jeq, tsawrshawr bigeuf naeqlaf-eu jeq, tserdov-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf-eu jeq, arlawq, aqjeq ghae gharduq Miqyaer-anr bi jaceuq-eu, Miqyaer-anr uqduq bi tanq-eu gharduq de. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq nya lar-euq nar, haeq khoer mae. Miqyaer nae cawqcawq nya lar-awr nae, de, Miqyaer-anr jaceuq-eu teu-aq Miqyaer gaq nga laer mawrlar mae. Miqyaer-anr gaq-eu teu-aq Miqyaer-anr guv nga laer mawrlar. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq nuijeq-anr tiqjeq-anr iqbax par guv mae. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-a. Nawr guv-eu lafkhoer daefluf nar, Miqyaer-anr jaceuq nya lar. Miqyaer-anr gaqlar-awq. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guvlar nar, guv-eu nuijeq byov-ir taef-a. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae guiqma tiq nyiq smr. Khoerngae, Miqyaer dawq heudeuq dawqtawvluf ngaeq-euq mae. Zanrdawq khofdawq teu-aq tsawrhaq nuinoeq maqngeur nae tsawrhaq nae bif-eu maqnga. Miqyaer nae ngaeqnaeq-eu, Miqyaer nae aer-eu dawq ma, arlawq, deuvzaq 2. Ngar nawmaf-anr aqcawq-euq nymr-anr zaqkhav yageuf-eu Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeq-euq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ma. Arlawq, teumirnae zaqkhav geufluf-eu gar nae buq-ir-euq tsawrhaq, naef saqlaq-euq zaqkhav, mirtsaq-euq zaqkhav, aqcawq-euq zaqkhav geufluf-eu gar nae nymr pu-aq, ngaq-euq zaq, ngaq-euq zaqkhav bigeuf ma. Ngar ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma laer aer-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ni, arlawq, nuijeq-eu zaqkhav maqya geuf ni aqjox-aer siqlar ma, aqjox-aer yabeugar la aernar, deuvzaq 3. Nawr ngaq-euq maeqshi Miqyaer nuighaq maqya bijawr-a. Arlawq, Miqyaer aqyawf taef-aer Miqyaer ma laer heu-aq zanrdawq khofdawq yawbae dawq. Arlawq, deuvzaq 4. Nawr yawqha-euq gharduq mq-euq khoertav hawr-eu, khoertav hawr-eu mirtsaq-euq lafov ircuf-eu lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq-anr dur-eu mawrkawr maqya jan-a. Taqpaq haw mawrkawr taq taef. Deuvzaq 5. Nawr khoerlof-aer ghae-eu mawrkawr deuq-euq maeqshi maqya awbyav-aer uqduq maqya tanq-eu uqtaf, gar maqya mrnaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer, myavnav nav-eu Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ma. Ngaq-anr byae-eu deuq-euq gharduq, aqda-euq yawlaeq yawca baqdanae, zaq-euq zir smq zir oeq zir-anr keuvni cawkeuv ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-eu ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf-euq zaq-euq zir artanr armyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr ma. Haleluya! Arlawq, khoerjeq hae, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr, nuijeq tanqpaq ma mawrkawr aqdui hawr Miqyaer yawkaq maqbi javlar nar, aqyawf artanr armyaer zir-anr keuvni, arlawq, guiqlanq bikeuv ma jeq. Aerkhawf, aerdawq maqnarhaq-aer, tanqpaq ma mawrkawr uqduq tanq aqjeq tanq nar, zaqzir smq zir oeq zir-anr keuvni yarkhaq dar-eu jeq keuv taef-a. Nar, myavnav nav maqmuiq-a aer maqnga. Myavnav nav-eu yawmuiq laer baw-a de. Myavnav nav-eu yawshawr aer sher. Muiq-awr shawr-eu myavnav nav-eu jeq. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr, zaqmiqzaq yawqha khaqdzerzaq, aqma aqda yawqha zaq-anr myavnav nav-eu-aq tsaq de. Gaq-eu, hawlanr-eu, yawdoer jeq maqbi keuvlar-eu, maqbi luvgeuf lar-eu, Yaeqbawq-anr maqbi janrlar-eu laer hawteq hawpir-eu khoer, Miqyaer-aq, myavnav nav-eu Miqyaer-aq, arlawq, muiq-eu shawr-eu myavnav nav-eu jeq nae, naef saqdaq nae maqbi luvbuq lar-eu, maqbi lavjawf lar-eu, maqbi lavsaef lar-eu, maqbi lavtaq lavnar lar-eu laer, zanrdawq khofdawq aqjeq ghae ni la aernar, mirtsaq nae maqbi gheudov-aer, naef saqdaq ni maqbi khaeq maqbi khav-eu, yaeqbawq-anr maqbi janr-eu laer, ya mrlanr-eu jeq pyeuf-a, arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq. Ok. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 7 nae keuvle ma. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerdov-aer taq aer ni gha. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer aqyawf-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerdov-aer aer ni gha-eu tsawrhaq-anr maqlaeq-a laer maqsawr naeq-a. Maqlaeq-a laer maqsawr naeq-a aernar jeq-aer mawf nae, yawlaeq laer sawr naeq taef-a. Heu-aq zanrdawq khofdawq smr dawq tiqdawq nga, arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerdov-aer taq aer ni gha. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq sharbaef naeqlaf ngae de, ardanq bae-eu shar-eu jeq jeq nga aernar, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu miqbaw lawr. Teumirnae aqdui, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu baw nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr jan-awr, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Miqyaer-euq tsawrmyanr lafkhoer caev zaq-eu, arlawq, maqjan-eu khoer-aq iqbax pyeuf-eu mae. Aqdui Ya'we Shalom laer ya dzanq, Miqyaer jawr nar nuisar za ma. Ngaq nuima maqsar nya laer aer jawr nar, nuima maqsar nar, nawr yawqhar yawqha dawqpae taq mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr maqghoe mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoelar nar, nuima sarlar mae. Aqmeq. Ya'we Yirre, Ya'we Rafa, Ya'we Lohi, Ya'we Saqbaq, Ya'we Tsidkenu, Ya'we Maqkaqdesh hae, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerdov-aer taq aer ni gha laer aernar, maqjan-eu teu, maqghoe-eu teu, dawqpae maqtaq-eu teu, aqsurghaq-euq tsawrmyanr ghoe-a. Myaqmyaq ni aqyawfmaf-euq tsawrmyanr dawqpae taq-ir mae. Ngaq-anr heulof noeqlar nya, ngaq-anr heulof noeq nya laer yawqha yawqha dawqpae taq nar, khoermae Miqyaer-euq tsawrmyanr maqghoe jeq pyeuf-eu teumirnae, zanrdawq khofdawq 10 dawq nae smr dawq tiqdawq nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu baw. Deuvzaq 8 tiq 3, lanqdawq jawrnan ngae nan-aq, yawshawr arnan mae laer noeqtaq. Zanrdawq khofdawq oeq dawq tiqdawq, arlawq, deuvzaq 9-anr nae keuv ghae ma. Nawr 6 nan byanni ghaqkhav zmq-awr, nawq-euq gar dawqtawvluf mr-awq. Aerkhawf, 7 nan tiqnan-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq lanqdawq jawrnan mae. Arnan heunan-euq lafkhoer, nawr hawr-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo, nawq-euq aqbur zaqkhav hawr-eu aqli zaqkhav, nawq-euq jeqzaq hawr-eu nawq-euq lanrkhaeq-euq lafkhoer jawrluf-eu boermiv siqkaq deuq khawf, tiq ghaq-iq gar maqya ma. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer 6 nan lafkhoer mq hawr-eu mirtsaq, iqmalavshav hawr-eu heudeuq-euq lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq bae-awr, 7 nan tiqnan-anr ghaqnaq naq-euq mae. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer lanqdawq jawrnan pyeuf-eu arnan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, arnan nanshawr bipyeuf-eu mae. Aqmeq. Daefkhoerjeq iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq nar, วันเสาร์ aer nan uqduq tanq. Aerkhawf, aqdui Kalizaq nar, jawrnan ngae nan. Nar, aqjeq mirnae jawrnan ngae nan uqduq tanq le aernar, Yeqsur-aq jawrnan ngae nan ghofdaef lar. Aqmeq. Jawrnan ngae nan ghofdaef lar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr taqhuiq-eu mirnae, jawrnan ngae nan huiq ma arlawq. Nuinoeq-aq, 7 nan-euq lafkhoer tiqnan taqdov taq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer nae cawqcawq-eu gar tafler-eu mae arlawq. Teumirnae heu-aq, zanrdawq khofdawq 10 dawq nae dzawgeuf-eu arlawq, zanrdawq oeq dawq lafkhoer nae arlawq, tiq-anr nae oeq-eu keuvni tsawqtur-aer jav-eu lafyaq teu-anr nae dzawgeuf ardanqbae jaeq jeq nga laer, Miqyaer-anr guv-awr gaq-eu lafkhoer uqduq tanq-eu-aq, tsawrhaqzaq yamr-eu huiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การยำเกรงและนมัสการพระเจ้าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ arlawq, uqshoe keuv gar nae tiqkawv par keuv ma. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 3 nae oeq-eu keuvni hawr 7-anr nae 8-eu keuvni tiq nyiq smr. Nawr ngaq-euq maeqshi Miqyaer nuighaq maqya bijawr-a. Nawr yawqha-euq gharduq muiq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-euq lafov ircuf-eu lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq-anr dur-eu mawrkawr maqya janr-a. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq panmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq-aer nir gha. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer aqyawf-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer nir gha-eu tsawrhaq-anr maqlaeq-a laer maqsawr naeq-a. Lanqdawq jawrnan ngae nan-aq, yawshawr arnan mae laer noeqtaq-awq. Arlawq teumirnae, zanrdawq khofdawq tiq-anr nae oeq-anr keuvni-aq, Miqyaer-anr gaq-eu garkawv tafler-awr nae, Miqyaer nae cawqcawq-eu garkawv tafler-eu mae. Arlawq Irsaqyar deuvma 42 deuvzaq 3 maqjeq laer-aq, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Khoer-aq, ngaq-euq tsawrmyanr ma. Ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuideuq-anr maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq khawf, tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqbif. Haleluya! Teumirnae Miqyaer-anr taef-aer jaceuq-eu, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu tsaq mae. Arlawq Jaceuq deuvma 103 deuvzaq 1 aer-eu, Ngaq-euq nuima saflar-or, Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq lafkhoer kharmawr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-euq shawr-eu tsawrmyanr jaceuq-awq. Teumirnae, zanrdawq khofdawq tiqdawq-anr nae oeqdawq keuvni-aq, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq deuvzaq khoerjeq ardanqbae dawq-aq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq mae de. Nyiq dawq tiqdawq-aq, nuijeq-anr maqya tanq-a de. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr jaceuq-eu teu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu nar, aqmyan tanqle laer, aqmyan yatanq la laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Nar aqdui deuvzaq gar jawrnan mae nan, arlawq naqliq 10 laf-anr nae 12 laf-anr keuvni nar, aqdui gar jawrnan ngae maqngeur, jawrnan uqcif tawqpaw khawf tanq khawf jawr mae de. Nar maqtsaq uqcif tawqpaw guiqlanq shar khawf jav mae de. Teu-aq, tiqjawr-euq lafkhoer tiqnan taqdov taq-awr nae mrnar, yawmuiq mae. Arlawq Miqyaer aqdui-anr shif nanluf, mirtsaq-anr taf-eu jeq, yawqha-anr taf-eu jeq taef-aer bishar noeq-eu laer maqngeur. Shif nan-anr lafkhoer tiqnan-aq, Miqyaer garkawv taf-eu jeq bishar pov-eu laer baenaeq laf-euq mae. Arlawq dawqtaf deuvma 22 deuvzaq 4 jeq laer-aq, nuinanq nuiyu anr-awr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Guiqlanq dzaq ngae maqjir, ghaqkhav dzaq ngae maqlof laer aer-a lawq. Ghaqkhav-eu baqdanae mrjav jav taef maqngeur. Miqyaer guiqlanq maqbif nar, arlawq, Miqyaer guiqlanq bif nar, shif nan tiqnan naq khawf, Kalizaq khawfni-euq, Kalizaq maqngeur deuq deuq taf-aer shaqshaq dzaeq mae-a. Maqshaq dzaeq-a ngar-a, aqdir aqmar Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq, Miqyaer maeqnan can tae nar, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37 nae 38 keuvni tiqkawv lof gui ma. Yeqsur aerkhof-eu aqjeq gar aqgeu gar aerkhof-a laer, zanrdawq khofdawq teu myavni jav garni huiqdzaeq dzaeq-eu dawq aqgeu dawq-a laer, khoer maqguv-anr aerkhof khoer yawbae gui ma lawq. Nymrkov-aq Maqtaeq sanqbof lafkhoer, Yeqsur aerkhof-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Aqmeq. Nae teumirnae aqdui Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-anr taef uqduq tanq-awr, nuijeq-anr uqduq maqtanq-ir. Nuijeq maqbi jav coeq lar, tanqpanq mawrkawr maqbi jav lar, tanqpanq mawrkawr aernar, darkawq nae janr taq, khaqlo nae janr taq, shuir saer, pyur nae janr taq gar taef maqngeur de. Nawr aryamq miqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq le, nawr gaq dzaeq dzaeq-eu, noeqtoeq dzaeq dzaeq-eu aqjeq le, khoer ya yanr-a de. Tiqghaq nav nav, โทรศัพท์ tanqpanq mawrkawr pyeuflar taq gar da, laer tanqpanq gar, oeqkawr oeqpawf-aer ghae baq lawq, mr taef nga, iqnan-euq tanqpanq mawrkawr. Teumirnae ya yanr-a, nawr aqgeu jeq-anr noeqkeuv noeqmawr noeqpoeq dzaeq dzaeq le laer khoer tanqpanq mawrkawr pyeuflar nya, tanqpanq mawrkawr maqya tanq. Miqyaer-euq tsawrmyanr ya ghoe ya jan yawzeu ya mawf-a nar, aryamq taqdov nae taq-awr nae Miqyaer nae ya cawq-a lawq. Mirnae zanrdawq khofdawq 10 dawq nae dzawgeuf yawbae jaeq jaeq laer, Miqyaer-anr guv-awr gaq-eu lafkhoer uqduq tanq-eu-aq, tsawrhaqzaq yamr-eu huiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การยำเกรงและนมัสการพระเจ้าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ lor. Zanrdawq khofdawq tserdawq-euq garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr aqdir gaq-eu tsawrhaq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae. คนที่รักพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง arlawq. Teumirnae zanrdawq khofdawq tiqdawq-anr nae oeqdawq-anr keuvni-aq Miqyaer-anr gaq-eu garkawv nar, zanrdawq khofdawq khofdawq-anr nae tserdawq-anr keuvni-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq, arlawq, aqcawq-anr gaq-eu garkawv, aqcawq-anr aqjox gaq-eu, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu, arlawq. Khoer 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 20 aer-eu, aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr hawr-eu dmrma-anr byae nar, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nar, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Aqmeq. Miqyaer-anr gaq nar, aqcawq-anr gaqnya-eu mae. Aqcawq-anr dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr maqgaq nar, Miqyaer-anr maqgaq nga laer bimawr lar-eu, bisiq lar-eu tiqjeq pyeuf-a de. Teumirnae, maqmawr lar-eu Miqyaer-anr gaq nar, mawrlar-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae bidov lar-eu lawq. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 39, narhaq-eu dawq-anr aerkhof-eu gar huiqdzaeq dzaeq dawq-aq Miqyaer-anr gaq nar, nyiq dawq tiqdawq aqjeq-a laer, dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu khoer-aq, nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq. Arlawq, Miqyaer-anr gaq ghaq-eu taf nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu mae de. Khoerjeq zaqguq aqdui cawq duq lawr, guiqlanq dawq bae-ir kar-eu laer kur cawq, aqgar maeq-ir aernar, aergar dawqpae ir mya, maqir maqir laer garma kaq gar ir ma. Garma kaq gar aqjeq ghae ir laer nar, dawqpae jawr-eu deuq aqduimaf arnavni doe-a laer mawr jir-eu laer maqir. Aqyawf maqgaq maqdaef mawr daef-eu mirnae, nawr nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq gaq ma laq? Nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq nawr Miqyaer-anr gaq mae laer siqnya naeq. Ngar nuikhanr shir nya. Ngaqli aqyawfnyaf aerpov uqlar khawf aer mae, Aqda-or, nawr Miqyaer-anr gaq-eu gar noeqpyeuf ma de. Nawr hawgeuf dzawgeuf noeqpyeuf naeqlaf-eu mirnae guiqlanq ma de laer. Nar teumirnae, de, garmanr kaq gar navmaqtser gar arnavni bae-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq de teumirnae, dzeurlaf ngae, yawqha gaq-eu jeq nae maqgaq nya khawf, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya lar kar-eu. Aqmeq. Nar yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr nae guiqlanq pyeuf-eu nar, garmanr kaq gar guiqlanq pyeuf-ir-aq maqshaq-a. Aryamq saqlar taef-a. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu jeq-aq, aqdir gaq-eu jeq nae tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq-aq, sawr myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae. Aqmeq. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 13 khawf aertaq-euq nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, hawr gaq-eu jeq jav-eu mae. Aqgeu jeq huiqdzaeq-a. Gaq-eu jeq huiqdzaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae gaq-eu jeq yabi mawrlar-eu mae. Teumirnae, zanrdawq khofdawq tserdawq-euq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, Miqyaer-anr aqdir gaq-eu tsawrhaq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae. คนที่รักพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq-anr gaqnya lar gar nae, Miqyaer-anr gaq nga laer bimawr lar-eu jeq pyeuf naeq de. Dov-eu sanqbof deuvma 20 deuvzaq 12 nae guiqghae ma. Nawq-euq aqda hawr-eu nawq-euq aqma-anr yawzeu baw-awq. Khoerlof-aer nar, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq khoertav nawr zir baw zir za taef-a. Haleluya! Zanrdawq khofdawq ngaq dawq tiqdawq-aq, nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer aertaq nar, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 1 nae 3 lafkhoer aerkeuv taq mae heugar arlawq. Teumirnae hae aqma aqda-anr yawzeu baw aqjox meuq nga aernar, mirtsaq khoertav zir baw zir za-eu mae laer sarjax khawf dzaqtaq nga arlawq. Aqma aqda aer dawq mae nar, aqma aqda aernar hae heu mae de hae gar เจ้าหน้าที่ aqyuif aqtsu tsu aqgeu gar jawr-ir nar, aqdui-euq khoertav jav-eu aryaq, aqdui aryaq uqmov jawrnya gar khawf aermawf mae. Nawr aryaq uqmov yawmuiq-aer jawrnya nar, nawq Nawq-eu aryamq keuvlar ngae, nawr aryamq yawmuiq paq-aer zmq nya taef-a. Nawr aqma aqda-euq uqduq yawmuiq-aer jawr nya nar, aqma aqda yawmuiq-aer da nya ma nya taef-a. Aqma aqda aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq, saqlaq saqlaqma aerdawq maqnarhaq, saqlaq saqlaqma aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq, sanqpaq sanqma aerdawq maqnarhaq, mirkhanq-euq zanrsanrkhof-anr maqcan tae-eu mirnae, aqgeu gar saq-ir tsaq. Guv lafkhoer aqlaf binyaef-eu nae teumirnae, haeq heugar nae bae-awq. Irkanr nae aqdui jawrduq-anr nae arlawq de, aerdawq maqgaq ler-eu maeq gar maqnarhaq geuf mawf-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a arlawq de. Zanrdawq khofdawq aqtser dawq-anr nae gaq dawq tiqdawq, deuvzaq 13, nawr aqcawq-anr taqsaef. Tsawrhaq saef-eu teu laer dawrcoeni saef gar khawf aermawf nar, maqcawba ni bishaq-eu gar khawf aermawf-a de. Maqngeur nar, nuinoeq nuima nae saef, nuicu lawr, nuima paer-eu, nuima cawv-eu, iqbax taq-eu, nuima baw-eu pawnae khawf bisaef nya. Nar, aerma, guiqlanq saflar khawf yawqhar yawqha khawf dzardof dawr nya nga de, saef nya nga de. Miqyaer-euq dawq maqgui, guiqlanq maqshar-eu teu-aq, saflar paw saef-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, aqcawq-anr taqlar saef aer-a. Nawr yawqhar khawf taqlar saef. Arlawq teumirnae, aqcawq-anr taqsaef. Deuvzaq 14, nawr aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr taqbanq taqjoe. Arlawq, zanrdawq khofdawq shif dawq tiqdawq. Daefguir jeq aer, garkawv miqzaq maqbaw khaqdzerzaq maqbaw-iq laer-eu, nawr, nawq-eu myavnuiv nawq-eu nuima nae maqshawr-eu nuinoeq anrlar, khaqbi sheu nuinoeq anrlar nar haeq khoer mae. Smrkhoeq khoeq-eu jeq pyeuf-a de, tanrjoe daeq-eu jeq pyeuf-a. Aqcawq miqzaq beu, aqcawq khaqdzerzaq beu, arlawq nawq miqzaq maqpyeuf lar dan beu, nawq khaqdzerzaq maqpyeuf lar dan beu, nar, miqzaq jawr-eu deuq khawf khaqdzerzaq jawr-eu deuq khawf ni de, smrkhoeq tanrjoe pyeuf-ir nga. De, khoerjeq nar haeq teu mae, arlawq, banq-anr anrjoe-eu heu, yawflaf ni ghae-eu iqbax heu baqdanae, arlawq ghawqmya ghaq nuima maqshawr iqbax taq-eu jeq javluf-eu. Deuvzaq 15, nawr aqcawq-euq myawq-anr taqkhoeq, aqcawq myawq-anr taqkhoeq laer aer-eu teu, arlawq maqsiq nawr tiqjeqpaq khoeqluf le laf. Tiqpov nar, ngaq-euq garnae maqkhoeq khoeq khoer khawf khoeq-eu jeq pyeuf mae de. Ngaq-euq garnae de, yeuq nar mae keuq nar, maqngeur nar, maqaer ni yur-awr nae can-euq khoer khawf smrkhoeq mae de. Maqaer, yawsanr ghaq maqaer naeq ni yur-awr nae can-euq khoer lawr. Nar, tsawrhaq-anr nae khoeq-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr nae khawf khoeq nya de. Miqyaer-anr maqbif khof maqdamq khof-eu tserbymr maqbif khof maqdamq khof-eu khoer khawf, Miqyaer-anr smrkhoeq khoeq-eu mirnae, aqjeq-aq yarkhaq dar-eu jeq keuvle-awr, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr damq khof nar, yarkhaq dar-awr yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae yamawf-ir mae. Aqmeq. Teumirnae, aqcawq-euq myawq-anr taqkhoeq. Deuvzaq 16, nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr muir-awr maqtsaq maqdawr-eu sarkir taqkaq, jaqkuv jaqdoer-eu jeq taqbi dovlar. Socrates jawrgar tiq ghaq oe-awr nae aernaeq, Socrates, nawr siqnya ma laq? Nawq-eu cawq, ngaq-euq garkawv aqcawq ja nya le. Nawr, ngar nawq aernaeq nar, aqcawq nawq-eu cawq-eu garkawv aqjeq jeq laer ja. Socrates aer, taqtaeq siq. Nawr ja-eu laer ghae teu aqdir ngeur-eu garkawv mae. Nawr caw duq ma laq? Aqdir mar mar ni ngeur-eu garkawv mae laq? Or ghaq aer, maqsiq maqsiq ngar aqcawq ja gar gaq-eu taef. Bi ja ma, bi ja ma, nawr ngar nyiq dawq tiqdawq nar-aq, nawr ngaq-euq cawq garkawv ja laer ghae teu garkawv yawmuiq mae laq? Muiq-eu garkawv ja laer ghae ma laq? Maqmuiq-a maqmuiq. Jaqkuv jaqdoer garkawv nya-eu-aq, taqtaeq siq ma, taqtaeq siq. Smrmuiq tiq mq nar, nawr ja naeqlaf laer ghae teu gardanr tsoeq mae laq? Gardanr maqtsoeq-a. Socrates nae aer, nar taqja naeqlaf. De, jaqbuv jaqdoer-eu tsawrhaq, jawrgar jaqbuv jaqdoer-eu tsawrhaq, nawq-anr jaqbuv jaqdoer garkawv yawkhav siqnya-eu tsawrhaq-anr yawr de. Aqjeq ya tser mr nga laer, aqcawq garkawv javlar nar, aqjeq laer ya tser mr nga. Aqma mar ni aqdir pyeuflar-eu garkawv nga laq, เป็นความจริงหรือเปล่า nyiq jeq tiqjeq lawr. Yawmuiq mae laq? Yawmuiq garkawv yawmuiq nga laq? Smr jeq tiqjeq lawr. Gardanr tsoeq mae laq? Lafkhoer Kalizaq yawqghaq noeqtaq-anr nae jav tiqghaq laer-a, saqlaq jirbaq taqdawr taqdawr laer maeq mae ler ngar jir. Teumirnae aqcawq maeqshi-aq maqdawr. Aerkhawf aqcawq maqmawr gar dawr paq ghae nya le laer aer-eu. Nar Kalizaq nyiq ghaq tiq ghaq aer-a, saqlaq paq taq tiq laer aer mae. Aerkhawf ngaq-aq yaeflar nar maqtiq par maqghae nya le, paq tiq nya le. Yawqha navluf bawqjav-aer, smr ghaq tiq ghaq aer-a, saqlaq saqma deuq smrkhoeq taqkhoeq aer mae le-a. Aerkhawf ngaq-aq aqcawq maqmawr nar arciv maqjawr-a maqsar nya le. Oeq ghaq tiq ghaq, nawmaf jir, nawmaf ghaq baq-eu jeq, nawmaf guirdeuv deuv luf-eu jeq aerdov-a, ngar jir aerdov ma. Ngaq-aq garkawv yagaq nar aqcawq-anr maqja naeq-aer maqsar nya le. Nawmaf garkawv maqja naeq-aer maqpar sar nya nga. Yawdaef yawdaef aqcawq garkawv ja naeq ja naeq-aer cmq tsawrhaq deuq teumirnae, deuq-eu jeq, tsermawr nawq-anr ja naeq lar garkawv, aqdir pyeuflar garkawv mae laq? Yawmuiq mae laq? Gardanr tsoeq mae laq? Ok, deuvzaq 17 tiq kawv lof tiq nyiq smr, nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq nymr hawr-eu aqcawq-euq miqzaq, aqcawq-euq aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav, aqcawq-euq mawrner hawr-eu manq, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjuir taqjuir. Aer-eu mae, nuima maeqjuir juir-eu aqcawq jav-eu jeq geufmawf-eu nuikhanr maqshir-eu maqsiq. Maeqjuir juir-eu nar, aqcawq jav-eu jeq khoer luvgeuf mawf-eu, khoeqgeuf mawf-eu, zaqgeuf mawf-eu, teu-aq teu navnav-aer maqkeuv paq, aqduimaf teu navnav maqdoe laer aermawf paq. Aerkhawf ngar tiqdav nawr maeqjuir juir-eu tsawrhaq nga laq laer ngar tser. Nawr yawqha maqjav nar, aqcawq jir maqbi jav mawf nya laer noeq lar mya-a. Nawr maqjav nar aqcawq jir maqbi jav mawf nya laer noeq-eu teu jir maeqjuir juir-eu tiqjeq noeq de. Ngar aernaeq nya, nawr maeqjuir juir-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, aqcawq jav-eu jeq-anr laqkhaq caw caer naeq-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Or, Miqyaer nawq-anr gaq nga laer, ngar jir Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqni, ngar guiqlanq shar ngar za. Teumirnae, Zanrdawq khofdawq 10 dawq-anr nae yawbae oeq dawq-aq, tsawqtur-aer jav-eu arlawq Miqyaer-anr gaq-eu nar, dzeurlar-euq kof dawq-aq, ngaq dawq tiqdawq nae 10 dawq tiqdawq-anr keuvni-aq, bidzae jav-eu arlawq. Aqdui-euq gardzer aqcaq aqma jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu garkawv. Teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr, Miqyaer-anr aqdir gaq-eu tsawrhaq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae. คนที่รักพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 12-anr nae tiqkawv lof tiqpov par keuv ma tiq nyiq smr, nawq-euq aqda aqma-anr yawzeu baw. Khoerlof-aer mrnar, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq-euq khoertav nawr zir baw zir za taef-a. Nawr aqcawq-anr taqsaef. Nawr aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqcoe. Nawr aqcawq myawq-anr taqkhoeq. Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr muir-awr maqtsaq maqdawr-eu sarkir taqkamq. Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq nymr hawr-eu aqcawq-euq miqzaq, aqcawq-euq aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav, aqcawq-euq mawrner hawr-eu manq, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjuir taqjuir arlawq. Hae, Maqkuv deuvma 12 deuvzaq 31 aer-eu, nyiq dawq tiqdawq-aq aqjeq laer, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Dawq heu nyiq dawq taf-aer huiqdzaeq-eu zanrdawq khofdawq nuideuq maqpar jav mae. Teumirnae maqsiq ngar nawmaf narhaq nya. Nawmaf aqgeu armyav dawq narhaq le. 10 dawq noeqtaq le laf, maqngeur nar 613 dawq noeqtaq le laf, maqngeur nar nyiq dawq le laf. 10 dawq khawf noeqtaq nya nar yawmuiq mae, aqmeq. Aqjeq mirnae aernar 10 dawq khoer nyiq dawq-eu dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, dzawgeuf-eu jeq aqjeq jeq-aq, Miqyaer gaq nar aqjeq yamr-a, tsawrhaq-anr gaq nar, aqcawq-anr gaq nar aqjeq yamr-a, aqjeq maqya mr-a. Ok, Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 35 tiq nyiq smr, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae Tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr ngar laer yasiq taef-a. Aqmeq. Aqcawq Miqyaer-anr gaq-eu khoer maqsiq nya. Aerkhawf nawr Miqyaer gaq nar, aqcawq-anr gaq-eu khoer-aq, aqcawq mawr-ir-a. Tiqghaq tirghaq gaq nar, aqdui-aq, Kalizaq nga, Miqyaer-euq zaq nga, Yeqsur-euq zaqlanr nga laer mawrler-eu mae. Teumirnae zanrdawq khofdawq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqpov paer ma tiqjeq laer tiqnyiq smr, Miqyaer-anr aqdir gaq-eu tsawrhaq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae. คนที่รักพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้น รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง Yawqghaq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Zanrdawq khofdawq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr guv-awr nae iqbax maqmr-eu mirnae guvkhar maqza. ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ทำบาป ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกลัวในชีวิต Iqbax maqmr-eu mirnae, tiqjeqpaq janr haw haw laer maqjanr-a. Tiqjeqpaq zaf-eu laer maqya ghae, zaftaq-eu laer maqya ghae. Tiqjeqpaq smq gar aqmr-a. Arlawq teumirnae, Miqyaer-euq maeqshi yawshawr shawr-aer daef nar, Miqyaer-anr guv nar, nuijeq-anr maqguv-a. Miqyaer-anr guv nar, nuighaq-anr maqguv-a. Arlawq Miqyaer-anr guv nar, guvkhar maqza. Arlawq tiqdzerdzaq aernar, aerma arcuiv dawq zanq-anr dur nya aerkhawf ni zanqler par ghae jeq. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 11 deuvzaq 26 hawr 28, arlawq khoerjeq aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf-a aernar, Irsaqleqlav zirgar dzanr gar nae mawrlar-eu hawr-eu Kalizaq zirgar dzanr gar nae khawf mawrlar mae de. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf narhaq geuf za. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, yarkhaq dar-eu jeq keuvle. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq bif-awr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq dar nae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle. Arlawq teumirnae Maqtaeq deuvma, Maqtaeq, dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 11 deuvzaq 26-anr nae 28-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-euq. Hawsher, iqnan ngar nawmaf-euq maeqshi guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq yurtaq-euq ma. Heu-aq Morseq Kaqnaq mirkhanq larkeuv-awr nae ngaeqshaq shaq-eu dawq, aershaq shaq-eu dawq pyeuf mae de. Teumirnae arsaq saq-eu dawq mirnae dawqma zawrkan-eu kanqtuivni ghae-eu dawq mae. Arlawq tiqpov par gui kar-a. Hawsher, iqnan ngar nawmaf-euq maeqshi guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq yurtaq-euq ma. Iqnan ngaq nae nawmaf-anr khaer-euq lof-aer, nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf nar, guiqlanq za taef-a. Aerkhawf, nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq geuf-aer, iqnan ngaq nae nawmaf-anr khaer-euq garma-anr nae ciqpyawr-awr, nawmaf maqsiq nya-eu Miqyaer nuideuq-anr cantae-ir nar, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle taef-a. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar guiqlanq za-awq. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf nar, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, daef-eu jeq za-awq. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf nar, yarkhaq dar-eu jeq shir-eu jeq keuvle mae laer teumirnae, dawqdaq-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baetaq mae. Miqyaer-anr guv nar guv-eu baqdanae iqbax maqmr-a. Iqbax maqmr-eu khoer-aq, Miqyaer-anr guv-eu nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Nar Miqyaer-anr guv-eu khoer-aq aqjeq laer, Miqyaer-anr gaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-anr gaq nar Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr guv-eu khoer-aq Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr gaq nar iqbax maqmr, Miqyaer-anr guv nar iqbax maqmr-a. Arlawq, khoerjeq daefzir-eu aryamq aqdui aqjeq-anr dawqpae taq le laer dawqpae taq-eu oeq jeq jav de tiv, poq haw mawr haw, yawqha khar noeq khar lov lof-aer arlawq, khoerlof janr nar, yawmuiq nga maqmuiq nga, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr yawqha Miqyaer pyeuflar, yawmuiq yawdoer yawtsaq maqtsaq-eu yawqha dartsaev. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dzawr sawr-eu jeq, aqcawq nae maeq gar ya dzawr-eu, aqcawq heulof maeq mae. Smr jeq tiqjeq nar zanrtaq khoftaq. Aerkhawf aqdui Kalizaq yaerbof yaerdawq heu ma, Miqyaer aqjox aer la, Miqyaer-euq dawq aqjox jav la laer aqdui dawqpae taq-eu. Mirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr ur-awr nae iqbax maqmr-eu mirnae, guvkhar maqza. ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ทำบาป ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกลัวในชีวิต Teumirnae yaerbof yaerdawq dawqpae taq-eu tsawrhaq guvkhar maqza, Miqyaer-anr ur-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, aerkhawf puq haw mawr haw dzawr sawr zanrtaq khoftaq teu-aq, guv-eu jeq uvlanr luf-aq, guv-eu jeq khaeq-awr khavluf-aq, nuima lafkhoer daefzir lafkhoer arlawq. Tov-aer sanqbof nuima 20 deuvzaq 18 nae geuf-eu ma. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq mqjeq jeq-eu hawr-eu yawr uqcoer-euq tersar yagaq-awr, mqmyawf myawf-eu hawr-eu gawqjawq-anr uqkhoeq duqdov luf-eu gar yamawr ngae, guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer garmanr kaq gar yawfluf-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf Morseq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mawrdo nae ngamaf-anr dawqdzawr mawr-awq. Ngamaf narhaq ma. Aerkhawf, Miqyaer nae ngamaf-anr dawrcoeni dawqdzawr taqbi mr. Ngamaf shirgar keuv-eu jeq nya. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawmaf-anr tsermr-eu laer zafkale-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq nawmaf-euq myavkhaev jav-awr, nawmaf iqbax maqbi mr-eu gharduq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq garmanr kaq gar yawf-euq mae. Aerkhawf, Morseq-aq, zanrtsuini ghae-eu jeq-euq dawqpae Miqyaer-euq jawrduq-anr le-euq mae. Aqsher khoerjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr guv-eu khoer naeq-anr guv-eu lof guv nga. Miqyaer-anr maqgaq-eu mirnae, yawdoer ciqjanr lar nga. Aerkhawf, Morseq aernaeq nga, Taqguv. Miqyaer guv nar ghaq, teudawr laf-aer gar dur nya-a lawq. Taqguv. Miqyaer gaq nar ghaq, Miqyaer gaq nar iqbax maqmr-a, Miqyaer guv nar iqbax maqmr-a, Miqyaer guv nar nuijeq-anr guv khar maqza laer aernaeq. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 22 nae gui-aer ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Irsaqleqlav zaqdeuq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ngar mq-anr nae nawmaf-anr dawq aqjox-aer ngaeqcawq-eu gar nawmaf yamawr-eu mae. Nawmaf ngaq-euq artiv-anr jawr-eu jeq taq lavdov. Nawmaf yawqha-euq gharduq pyur-euq Miqyaer maqngeur nar, shuir-euq Miqyaer nuideuq taq taev. Nawmaf ngaq-euq gharduq mirtsaq nae lawrduq tiqtsanr janr-awr, dzanpuiv-awr lawr-eu jeq hawr-eu, cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq, lawrduq khoerkhof-eu khoertav yawr hawr-eu mawrner lawr-awq. Ngaq-euq tsawrmyanr khar noeqkeuv ngae, ngar nawmaf jawrgar oe-awr, nawmaf-anr guiqlanq bif le ma. Nawmaf ngaq-euq gharduq khaqlo nae lawrduq gawq ngae, taftaq-euq khaqlo nae taqgawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf zanqtaf yur-awr khaqlo-anr taf ngae, khaqlo khoer maqshawr-eu khaqlo pyeuf-ir-eu mae. Khoeruqtaf, nawq-euq nermyawvni ghae-eu jeq maqya bimawr larni, dawqdzmq zmq-awr ngaq-euq lawrduq-anr taq davler. Aer-eu aqdui gui ngae arciv yawsanq tmr nya de. Aerkhawf dawqtsuif muiqdui dui-a. Dawqtsuif aqjox jav nga laer aernar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, aqcawq taq pyeuf, nawr-aq nawr pyeuf-awr, jaqmyawf maqanr ni, nawr khar anr-eu jeq yur nae lawr naeqlar. Khaqlo laer taf muiq-awr nae lawrduq taqjan jeq. Aerkhawf-aq, nawr aqcawq taq pyeuf, nawr nawr keuv-awq, nawr jav-eu jeq yur nae lawr naeq-awq. Aqmeq. Nar dawqdzmq nae taq davler maqhaw muiq-a nae myavni ghae-a aernar, khoerghaq geuf-awr nae, haeq heu yayanr mae, dzeurlaf ghae de. Aqli tiq ghaq navlawr danr diq nya Miqyaer jaceuq ngae, khoerjeq lawr. Ngaeq nar ngaeq-aer saeqlov sov-eu tar tanqgov la le. Khoer-aq maqhaw muiq, maqhaw muiq-a, maqhaw muiq-a. Aerma, aqyawf aqyawf pyeuf ngae arnavni haw muiq-eu maqsiq, maqbyan khawf-a ngeur-iq. Saeqlov sov-awr maqdur khawf-a ngeur-iq taqdur, nawr nawr pyeuf-awq. Aqmeq. Teu jeq nawr Miqyaer uqduq tanq-eu Miqyaer uqduq tanq gar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Ngaq nar shawr-eu ngar, ngar pyeuf-awr, Miqyaer-anr jaceuq gar, Miqyaer uqduq tanq gar, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae aqdui dzawgeuf siqjeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr ur-awr nae iqbax maqanr-eu mirnae, uvkhar maqza. ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ทำบาป ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกลัวในชีวิต arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 22 kawv lof deuq ma. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawmaf-anr tsermr-eu laer zafkale-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq nawmaf-euq myavkhaeq jav-awr, nawmaf iqbax maqbi mr-eu gharduq mae. Aqmeq. Tiqgar heudawq laer maqdawr tsuif muiqdui dui-a daef heu de. Taqguv. Nawmaf Miqyaer guv-awq. Taqguv aer-eu khoer-aq, nuijeq-anr taqguv. Miqyaer nuighaq-anr dur taef-a laer taqguv. Miqyaer naeq-anr dur taef-a laer taqguv. Aerkhawf Miqyaer-anr guv-awq, Miqyaer-anr gaq-awq, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer iqbax taqmr. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 tiqjeq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer guv-a. Miqyaer nae ngamaf dawrcoeni taqbi ngaeq nar, nawr ngaeqnaeq laf-awr nae Miqyaer khar aer-eu tsaf gaqle nar ghaq nar Miqyaer guv-a. Nar teumirnae aqjeq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer guv-eu mirnae, Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqbyan nga laer mawr-a. Aqyawfmaf Miqyaer-anr guv-eu khartaef-anr guv-eu lof guv-eu mirnae, aqyawfmaf khaeq-awr khav-eu jeq geuf javluf-a. Teumirnae, aerkhawf Miqyaer-aq, aqyawf-anr gaq-awq. Aqyawf-anr gaq nar, nuijeq-anr guv lof-aer maqguv ni, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lof-aer guv taef-a, gaq taef-a laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr hawngae tiqjawr, ardanq bae-eu jeq Miqyaer-euq dawq de, Zanrdawq khofdawq 10 dawq khawf ngaq-aer Miqyaer-euq dawq heu-aq, Ovli pyeuf nga. Maqli-eu khoerkeuvni povlar-eu Ovli daqdawq lawr. Pyawqhaw-anr dur nga, aqdui-euq yawlaeq, aqdui-euq yawdoer toeqmaeq naeqlaf, aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq laer maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax toeqmaeq naeq-eu, haeq khoermae iqbax toeqmaeq naeq-eu, maeqbawq bif-eu, arlawq maqtsaq-eu jeq toeqmaeq naeq-eu. Teumirnae Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, tserbymr tiqbymr garkawv tafler-awr nae, ngar maqdaq mae laer yawlaeq mawr nar, khoermae Miqyaer-euq dawq nawq-anr povli lof-aer nawq-anr nyaeflar-eu pyawqhaw bipyeuf naeqlaf. Maqngeur nar, taqja gu taqja doer aer-eu khoer, jaqguq jaqdoer taqnya-ir nga, jaqguq jaqdoer nya-eu tiq ghaq nya laer nar, khoer nawq-anr nyaeflar nar, khoermae nawq-anr pyawqhaw bihaw-awr nae, aqdui-anr yabi binoeq pov binoeq paq-eu gharduq nar, gorlar tiqtiv-aq, muiqdzaeq tiqtiv-aq, jeq-aq maeqzaq, saqlaq saqlaqma lof-aer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, aqdui maqsiq nya-eu jeq, arlawq maeqnaeq tsovnaeq laf-eu. Nar aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga aernar, cawq-eu tersar lof-aer, ngar Miqyaer-euq dawq tserbymr tiqbymr yadaq mae aer lof-aer daq-eu mirnae haeq ngar, yagaq ngae, ghaq za lar. Haeq teumirnae ngar maqja gu maqja doer ma. Haeq teumirnae ngar aqcawq iqbax maqtaq-eu ma. Haeq teumirnae ngar iqbax pyaeq ma. Haeq teumirnae ngar Miqyaer tserbymr tiqbymr daq ma laer Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, narhaq muiq-aer jav ghaq za, zalar zalar ghaq bif-eu jeq pyeuf. Nawq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq heu aqjeq pyeuf-eu, nawq-anr yawbanq toeqmaeq-eu, povli lof-aer nyaeflar-eu, taqdmq lof-aer yawbanq nyaeflar-eu laq. Maqngeur nar, nawr maqsiq nya-eu jeq maeqnaeq laf-eu, maeqzaq saqlaq saqlaqma pyeuflar laq. Maqngeur nar, nawq-euq cawq pyeuflar mae. Ngaq-anr tiqnan sar tiqnan, ngaq-euq cawq pyeuflar mae. Ngaq-euq cawq-eu tersar maqgaq gar, ngaq nuima maqsar nya. Ngaq-euq cawq-eu tersar yagaq ngae tiqjawr, nuima tmqjawv ni, nuima zifdanq ni ghae lar nya. Nawq-eu gharduq lawr, Miqyaer-euq dawq aqjeq pyeuf-eu. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 6 tiqjeq smr, tsawrhaq tiq ghaq Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-euq baqdanae yawcawv jeq-anr garjawv jawr nya-eu mae. Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-anr guv khoer-aq, ngaq-anr yawdoer jeq janlar gar guv maqngeur. Miqyaer myavpir dov gar guv-eu, Miqyaer ghawqshaq ghae gar guv-eu, Miqyaer nuima ghawqshaq ghae gar guv-eu Heugar aermawf-a de, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-aq. Dawqdaq deuvma 9 deuvzaq 11 2, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, zaqsiq tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา Miqyaer-anr guv nar, zaqsiq hawr-eu tsawrganr za de. Zaqsiq nar, aqjeq maqya janr-a, maqmuiq-eu jeq maqjanr laer zaqsiq anr-a. Tsawrganr nar, yawmuiq jeq aqjeq yamr nga, aqjox yamr nga. สติคือความยำเกรงพระเจ้า ความกลัวพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของสติปัญญา สติคือเรามีสติว่าไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี แค่นั้นไม่พอ มีปัญญาที่จะทำในสิ่งที่ดี Teumirnae, Zanrdawq khofdawq 10dawq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq laer tiqjeq smr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr nae iqbax maqmr-eu mirnae, uvkhar maqza. ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ทำบาป ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกลัวในชีวิต Aqnymr tiqkawv lof taq. Zanrdawq khofdawq 10dawq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq, arlawq, บทเรียนสามประการจากพระบัญญัติ 10 ประการ arlawq. Lafkhoer maqir minav Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 jeq laer-a laer, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqpir lof-aer tserdov-eu tsawrhaq, Ya've Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer tser-euq taef-aer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr tser-euq, Miqyaer aqdui-anr tser-euq taef-aer maqngeur. Aqdui khawf Miqyaer-anr tsergeuf kar-eu khoerlof nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Dzawgeuf ardanq bae jeq, Miqyaer-anr guv-awr gaq-eu lafkhoer uqduq tanq-eu-aq, tsawrhaqzaq yamr-eu huiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การยำเกรงและนมัสการพระเจ้าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr aqdir gaq-eu tsawrhaq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae. คนที่รักพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง Darkawq lafyaq-anr noeqmawr de. Tsawqtoer jav-eu khoer-aq aqjeq laer aermawf laer, Miqyaer-anr gaq laer aermawf. Miqyaer-anr gaq nar aqjox yaghae la? Nar mirtsaev jav-eu khoerkanq nar aqjeq laer aermawf laer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, nawq-euq arcar armar jawr-eu tsawrhaq-anr gaq. Maqsiq, nawr lawnmr-aq, Miqyaer gaq-eu mirnae teunav nar aqcawq maqgaq khawf teunav nar nuinyir maqnyir-a lawq. Aerkhawf nawq-euq arcar armar jawr-eu ghaq aqcuiv nuinyir nyir coer ni mae. Miqyaer gaq-eu jeq nae nawq-anr khawf gaq maqde laer nae jeq. Aqmeq. Laqkhaq caer lar maeq laf, laqkhaq caer dzaeq lar maeq laf. Teumirnae Miqyaer-anr gaq nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq gar nae yaeqbif mawrlar-eu mae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guv-awr nae iqbax maqmr-eu mirnae, uvkhar maqza. ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ทำบาป ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกลัวในชีวิต Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq aer sher. Nuijeq-anr maqguv-a. Nuijeq-anr maqguv ni, Miqyaer-anr guv ma. Shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq dui ma. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq nawq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq uqtaf, nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, ngaq ha-anr nawr kakhof naeqlaf-awr, ngaq ha nawq-euq tsawrhaq pyeuflarni nawq-euq dawq bifnaeq laf taq-awr, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeufle-awr nae yawqjawr navluf yawqgar navluf ngaq ha naeq-aer jawr-eu mirnae, nawq-anr bi gaq nya naeqlaf, nawq-anr uqduq bi tanq nya naeqlaf, nawq-anr yawzeu bi baw nya naeqlaf. Miqyaer-or, nawq-anr guv-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Nawq-anr gaq-awr, nawq-anr guv-eu khoer-aq, nawr myavpir lor paq-aer maqya janr ni, nawr nuima ghawqshaq ghae paq-aer maqya mr ni, nawr ghawqshaq ghae gar guv-eu nuima khoer bi anr lar naeq. Nawq-anr gaq-eu bimawr larni ngaq ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr, gaqdanr paq-aer maqghae gar maqgaq, gaq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr khawf, nawq-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae nawq-euq gaq-eu jeq nae bi gaq nya. Nar ngaq ha daefzir-anr, Aqda Aqda-eu, nawq-anr guv-eu mirnae, nuijeq-anr maqguv ni-euq, iqbax maqmr-eu mirnae, uvkhar maqza ni, nuima zifdan-eu